Trails are gone. It'll be hell finding a way out. Do you think a retreating army and their dominant will fare any better? Down there. So, Titan has knocked the fight out of our Ironblood friends. Where are the rest of them? That can't be the main host. Wait. Ingvat! Petra! Our fortunes have turned, Sergeant. It's her. The Dominant? Are you certain? The Crystalline Orthodox is a backwards faith for a backwards people. In the Iron Kingdom, they teach that dominants are unclean aberrations, born of blackest sin. Only their priests are allowed to perform the rites of priming. And I see many. We end this quickly. Shrinkscott! Adion in here, Sagarin! Drak! Please. Jada! Master, the Isle! Salvation now, King Alad Scully asked. Let this be the end. Avis, care to kill some iron blood? Gladly. Wyvern, you focus on the target. Understood. Be gone!
She's not even fully primed! Is she dead? I don't think so. Well, what are you waiting for? No, no, that... not you. Not here. I'll bloody do it then. Company, Wyvern. What the hell are you doing? Lord Ohida Vedra! Get your ass over here and help me with these bastards! With you, Wyvern? Dominant. I know her. Know her? Look around you! Do you think any of these animals care? I need you here! It's over. That's enough. You lose. Stay down! Not this time. Now that that's done, I won't ask you again, Wyvern. Take her head so we can be done with this. I can't. I won't. You would betray the Holy Empire? Betray? I don't recall ever pledging allegiance to your Emperor. My service may have been bought with this brand, but not my loyalty. I just fight to survive.
And you think I don't? The Empire will have our heads if we return it to Canada. So if you won't take hers, I'll have to take yours. I told you, Sergeant. I'm not dying here today. And neither is she. Let's find out. Who trained you? Who gave you a name when you had none? You speak as if we don't bear the same brand, son. I've always had a name, and I've not forgotten it. Still clinging to the past like a torn blanket. Then you will die, as you should have 13 years ago. Ah! It's worse, though. For nothing. No one. And I will not fall by your hand! My hand! Not this time! By a traitor's blade! This way. Sid! Bloody wind. Well, come on then. Hugo, dear, my proud desert lion. We thought you had taken care when chasing the hare. I expected more from the mighty Titan. You put the Ice Queen on her back, no doubt. But you'll have to work harder if you're to claim this prize.
thunder. We'll be hearing more soon enough. You always were a fucking snake, Sid. Gather the men. We have work to do. Jill, is it really you? And who's this fine hound I see before me? A fine hound who saved your life, that's who. Torgal. Aye? His name is Torgal. You two acquainted? Well then, you won't mind taking him off my hands. Funny. I'd always pictured you as more the chocobo type. Clive Rosfield. Come now. Fleet as flame, fierce as a wildfire. That there was the blessing of the Phoenix. I'd heard rumors that you'd survived, but I never paid them much heed. Calm down. I didn't come all this way for your handsome mug. Now her, on the other hand, she seemed worth muddying my boots for. None the worse for wear. Still, might be best to get a second opinion. Back her up! No! Oh. Not another step. I mean it. Well, I'm not about to leave her here. Not when we've a warm bed waiting. It's all right. You're welcome to join us. You do want to help her, don't you? Sid, if we aren't back soon, Nan will have our heads. I'll explain everything once we're back at the hideaway. Come on. Not much further now. But we're in the middle of the Deadlands. Keen eye, you. The blight sucked this place dry. Meaning no trees, no birds, and no magic. But it also means no neighbors. The last place anyone would think to look. Home sweet home.
These are fallen ruins. Well, we didn't think they'd mind. And it keeps the black from our lungs. But how do you survive without magic? How does anyone? Hard work and a bit of nerve. You must be starving. We grow them here, believe it or not. Suit yourself. You're back. Ah, Talia. And this is the Dominant. How cold since we found her. I was hoping you might give her a look over. All right. Goots, get her upstairs. But none will... Don't fret about Karen. I've taken care of her fee. All of it. She's the best healer this side of the belt. You've nothing to worry about. Go on, have a look around. I'll be in my solar. あのベアラー兵、新入りかしら。いかにも戦がいい。なんだい？赤字の帳簿なんて見ても面白くないぜ。おお、なるほどの。 ちょっとした仕掛けを考えてるんだが、こいつがなかなかうまくいかなくてな。さて、クライブ・ロズフィールド、お前、あそこで何をしてた？ザンブレック公国軍のベアラーなんだろう？だとしたら、戦場の混乱に乗じたドミナント暗殺、およそそんなところか。 殺そうとして気づいた。なぜ彼女が。それであの子を助けるために仲間を切って、一緒に逃げようとしたか。ベアラーが任務を放棄すりゃ極刑と決まってる。逃げたところでその刻印だ。いずれは軍の耳にも入るだろう。大した連絡ぶりだな、ロズフィールド卿。客への礼儀ってやつさ。
ジルをどうするつもりだ。どうもしない。自分の意思で生きてくれりゃいい。利用する気ならもっとうまくやってる。保護してるだけさ。ドミナントやベアラーたちをな。だがこんなことしてりゃ国から目をつけられちまう。ここの連中を守るために一人でも多くの腕利きが必要でね。力を貸してくれないか、クライブ。シドだったな。彼女のことを任せていいか。弟の仇を討つまでは何も考えられない。仇？もう一体の火の召喚獣、それを狩るドミナントを探している。火の召喚獣に2体目がいた。噂は事実だってのか。あの日俺は弟に生かされた。だから泥水をすすってでも生きてきた。弟のジョシアの仇を討つためだけに生きてきたんだ。奴らの監視から逃れることができた。今しかない。これがきっと最後の機会だろう。最後の。ならもう少し付き合え。仲間にはなれない。最後まで聞け。ザンブレクのロストウィングという村にコートから逃れたベアラーたちが集まってる。そこに火のドミナントらしき奴がいると知らせがあった。本当か？どうだ、付き合うか？仇が見つかるまでだ。支度を急げよ。大広間に行きゃ誰かいるだろう。手を貸してもらえ。いいな。シドが連れてきた。確かグズと言ったな。これから外へ出る。支度をできる場所はあるか？ばあさんの店と火事場があるよ。ばあさんは取り込み中だし、火事場が先だね。この奥にあるから。火事場か、行ってみよう。待って、これを持っていくといいよ。鍛冶師のブラックソーンはお酒が大好きなんだ。多分これで話を聞いてくれる。あんたがブラックソーンか。だったらなんだ。用がないならさっさと失せろ。シドとロストウィングに向かう。その前に装備を整えたい。知らねえ野郎のために何だって俺が働かなきゃならん。そういうことか。届け物だ。なるほど、あいつの入れ知恵だな。仕方ない、人肌脱いでやるか。どれ。ザンブレクのベアラーヘってのは相も変わらずひどい装備をしてやがる。まあ今日だけは特別だ。ありものでこしらえてやるよ。
こいつは酒の打尽だ。次回から素材は手本に切る。シドに振り回されんよう、せいぜい頑張んな。うつに礼を言うか。助かったよ、装備が整った。そう、よかった。着いたぞ、もう少しだ。おい、その辺を開けてくれ。やれ、今日も怪我人が絶えないな。誰か手が空いてるやつ、水を持ってきてくれ。お、俺が行くよ。あっちをお願い、水を汲んでくるから。おい、待て。まったく、なんだって言うんだ。彼らはザンブレクのベアラーを。こいつは治療が必要だ。すまんが、タルヤを呼んできてもらえるか。上の階の医務室にいる。頼む、急いでくれ。タルヤ、あの医者のことか。あら、お見舞いなら別の機会にどうぞ。彼女眠ってるから。いや、あんたを呼びに来た。保護したベアラーを見てもらいたいそうだ。患者はどこ？ああ、下の広間に。これで大丈夫ね。患者を医務室に運んで。今日は大忙しだわ。ありがとうよ。ベアラーを保護するときはいつも怪我人が。今回はまだうまく助けられた方さ。もっとひどいときもある。お前さんか、シドが連れてきたのは。俺はオットーだ。ここのことなら何でも聞いてくれ。出かける支度をしている。あとは道具を揃えるだけだ。ならカローン婆さんだな。声をかけてみろ。ああ、そうする。助かったぜ。礼はまた今度。ここに居つくつもりはない。礼は不要だ。そう言うなよ。助けられりゃ恩に報いるってのがここの流儀なんでね。あんたがカローンか。いくらか道具を融通してほしい。ご挨拶だね。まずは名乗ったらどうだ、新入り。クライブだ。お前さん、
あの子の飼い主だそうじゃないか。シドが拾ってきてからというもの、私が毎日餌をやってたのさ。これからはあんたがちゃんと面倒見てやんな。もう一人にするんじゃないよ。あ、分かってる。トルガルが世話になったな。感謝するなら言葉よりも金をお出し。私は商人の端くれだ。金さえ出しゃそれなりのものを売ってやる。さて、道具が入りようなんだろう。何が欲しいんだい。いい選択だ。こんなところか。どうも。なんだ、腹でも減ったのかい。飼い主からもらいなよ。クライブだったか。これもきっと何かの縁だ。あの小袋を一つあんたにくれてやる。余計に仕入れちまって困ってたのさ。ありがとう。今後ともごひいきに。
支度は？また出かけるのかい、シード。モテる男は忙しいのさ、カロンバーさん。そういうことにしといてやるよ。行くぞ。ああ。よしよし、いっぱい食べたね。また口に入りやがった。なぜクリスタルロードを使わない？仮にもお尋ね者なんでね。おいそれと大街道を通るわけにもいかないだろう。まったく、ここは自慢の抜け道だったんだがな。各地で黒の一帯が広がっている。そんな中でもこの辺りは緑が豊かだ。虫も多くなる。もうすぐザンブレク寮に入る。気が引けるか？いや。ならいい。狩りを教え込んだからな。一緒に旅すりゃ心強い。頼むぞ、トルガル。さあ、日暮れ前に森を抜けちまおう。行こう。そうそう、この道も少しばかり魔物が出るからな。襲ってくる奴らには気をつけろ。いい気なもんだ。緑が豊かすぎるのも困ったもんだが。Oh.
早速のお出ましだ。片付けるぞ。おい、今のはまさか北部の主じゃないか。黒の一帯が北部で広がってると聞く。奴は餌を求めて南下してきたのかも。参ったね。ここらもすっかり物騒になっちまった。先へ進むしかないんだろ。気をつけろよ。この辺は花に化けた魔物が出るからな。そういうことは早く言え。先導ご苦労。おかげで進めるよ。先に行け。では遠慮なく。遺跡がここにも。ここらには似たようなのがたくさんある。あれが空に浮いてたなんてな。ここまで来ればもう少しだ。抜けちまおう。行くぞ。こっちだ。面倒なやつだぞ。油断すんなよ。
やれやれ、思わぬ邪魔が入っちまったな。おいおい、嘘だろ、まったく。道が塞がっちまってる。こんなところに抜け道が。ありがとう、トルガル。
ライブやるぞ。ああ、分かってる。結局こうなるとはな。自慢の秘密じゃなかった。ついさっきまでの話だろ。まあ、お手並み拝見といくか。大きなもんだ。
まだ手間のかかる。ドミナントだったのか。ああ、そうだ。何の因果か召喚獣ラムーに目覚めた。この老体じゃそうそう使えんがね。シド、ドミナントとベアラーを保護していると言ったな。目的は何だ。なあクライブ、ドミナントとベアラは人と何が違う。ドミナントは宿した召喚獣の力を使うことができる。ベアラはクリスタルを介さずに魔法を使うことができる。ただそれだけだろう。それだけで俺たちは人として扱われず、人として生きることも許されない。だから数を集めて抵抗しようとでも。お前くらい若けりゃそういう気も起きたかもしれないがな、俺はただ人と同じように死を迎えたいだけなのさ。うん。クライブ、お前こそ火のドミナントを見つけて何をするつもりだ。殺すだけだ。あんたの話はわからんでもない。だがもし奴をかばうなら容赦しない。弟の仇なんだろ。わかってるさ。行くぞクライブ。もし道に迷ったら水の流れを遡れ。水か。分かった。
こんなところに。はい。あ。それで。この先にいる。ロストウィングに奴らを集めた。よくやった。行くぞ。待ってくれ。約束の金は。我が主は何より忠義に熱いお方でね。仲間を売るような輩に払う金はないってさ。ベネディクタ・ハーマン、ウォールウドの暗部を担う女だ。今なら抑えられるが。誰だ貴様ら、ザンブレク兵か。おい、片付けるぞ。
ザンブレク兵か。まあそのなりじゃな。それにしてもナイト様ってのは伊達じゃない。フェニックスの祝福のおかげか。フェニックス、火の召喚獣、それがもう一体現れるなんてな。疑ってるのか。世界をなす8つの要素にその守護者たる召喚獣は1体ずつ。この言い伝えを信じるなら火の召喚獣はフェニックスだけのはずだ。大体ドミナントはそう簡単に生まれるもんじゃない。先代が死んでから長いこと現れんことすらある。だが嘘だとも思っちゃいないぜ。火のドミナントに会えば少しは真実に近づけるだろうが、さてどうなることか。奴らが向かったのはロストウィングだ。急ごう、日も暮れる。この死体はどうする。ほっとけ、いただくもんはいただいた。
かり日が暮れちまった。だがここからなら近い。ロストウィングはあの遺跡の麓に。話によればあれは飛空艇の遺跡なんだろう。大昔に空を駆けた船の慣れの果てか。本当にあそこに火のドミナントはいるんだろうな。そればかりは仲間を信じるほかない。嫌な予感がする。行こう。これは空の文明の遺物か。道しるべとして使えるかもしれないな、ね。